kami yang terhormat, selamat datang di dalam pesawat Cendrawasih Air dengan penerbangan nomor ID 14045 dengan tujuan Jakarta. Tujuan Jakarta akan ditempuh dalam waktu 2 jam dengan ketinggian jelajah 32.000 di atas permukaan laut. Sesuai dengan aturan keamanan penerbangan sipil, kami sampaikan bahwa merokok dilarang selama Anda di pesawat, serta dilarang mengaktifkan alat pengganti asap di kamar kecil. Sebelum melepas landas, silakan untuk mengenakan sabuk pengaman, menegakkan sandaran tangan, menutup meja yang ada di atas kamar Anda, dan membuka penutup jendela. Jika Anda memerlukan bantuan selama penerbangan, silakan untuk menghubungi awak kabin. Dengan British Airways, selamat menikmati penerbangan bersama kami. Terima kasih atas pilihan Anda, Cendrawasih Air.